É ou fine antann sa, ou ? Ah non, fé. Non, lontan té di sa. Nou fini pèrd. Mé kan sa i di sa ? Bin, moin, ma antann alé, kan demoun té sa manzé. Anon fé, anon fé, koué ? Oui, bin sa, sé kan demoun lé a tab, ou souèt azot in bon manzé, i di sa. Konm bon fransé i di, oui, bon apéti, tousa. Dakor. Oui, alon fèr, i vé dir, oh, anon béké, anon kas la krout. Kas la krout, oui, oui. Anon ranpli lo goni, an fin de kont. Anon fèr. Sé zoli, sa, moin, in ? Ah, rienk sé zoli. É Nazar, alor, dan nout lang, sa, moin.